Mae gan Blaid Cymru 60 o ymgeiswyr ar gyfer yr etholiadau i gyngor Sir Caerfyrddin ar fai cyntaf. Mae hyn yn golygu, os dwi'n ni'n llwyddiannus mewn 37 o'r sedau, y bydd y blaid fwyafrif ac yn cymryd drosodd i redeg cyngor Sir Caerfyrddin. Ac mae gwir angen hynny. Yn y lle cyntaf, dyn ni ddim yn hapus ar y ffordd mae'r cyngor yn cael ei redeg. Mae angen dod â mwy o ddemocratiaeth yn ôl i lywodraeth leol, ac mae gofid mawr ar y blaid bod y pŵer i gyd yn wylo hyd yn oed 10 person ar y bwrdd gweithredol neu'r hyn ni'n alw yn gabinet. Ac ar y llaw arall, mae'n bwysig bod y cynghorwyr yn cario llais y bobl. A dyna sydd ei angen y dyddiau hyn, bod ni'n gwrando ar lais y bobl ac yn defnyddio hynny ar lawr y cyngor. Pe bai Plaid Cymru yn cael mwyafrif felly ar gyngor Sir Caerfyrddin, gallwn eich sicrhau y byddwn ni'n gwrando ar lais y bobl ac yn gweithredu yn ôl dymuniad y bobl.